Tivoti se ti herile ku hlayeriwa tiko hinkwaro naswona ku sele ntsena leswaku Commission ya Nhlawulo IEC va katsakanya no tivisa mbuyelo ximfumo. Ku langutela leswaku mbuyelo wa ximfumo wu ta tivisiwa mundzuku. Tanihileswi ku nga ta va nhlawulo wa mfumo wa miganga laha vaakatiko a va vhotela tikhanselara tintshwa ka timasipala ta vona. Xa nkoka i ku tiva leswaku hi rihi vandla kumbe i vayimela ku langwa vahi lava nga ta teka tintambu to fambisa timasipala no korhokela vaaki eka ntlhanu malembe lama taka. Sweswi hi ya thwi eka mutiko wa mahungu Pimani Baloyi loyi a nga le Polokwane entsindza wa mbuyelo wa nhlawulo wa xifundzankulu xa Limpopo kumbe ROC erivaleni ra Peter Mokaba. Hi ku xewetile Pimani, loko languta xifundzankulu xa Limpopo ku ve na timasipala to tala ti nga va mahungwini, timasipala to fana Giyani laha vaaki va nga tshama nkarhi wo leha va nga ri na mati, timasipala to fana na Collins Chavani leyi a ku ro sungula ku votiwa ka nhlawulo wa timasipala endzhaku ka loko yi ve masipala ya ku timela hi yoxe. Hi languta na timasipala to fana na timasipala leti ti nga teka mali ti yisa eka bangi ya VBS laha yi nga fika yi lova mali ya masipala na timasipala tin'wana na tin'wana. Xana loko hi langutisile mbuyelo wa nhlawulo wu nga va u kombeka ku ri wa khumbeka hi mhaka ya leswi nga humelela ka timasipala leti? Inkomo mutirhikulori mbuyelo laha Limpopo a wu se heta ku capture-riwa lava IEC ma va vone ndzhaku ka mina va nga busy vengelekweni mahlweni va tirha ku tiyisisa leswaku mbuyelo hinkwawo wa capture-riwa. Eka nkarhi wa sweswi va IEC va hi tivise leswaku va fika ka 88% wa ku capture mbuyelo lowu nga kona laha Limpopo. Eka timasipala ta 22 leti nga kona laha xifundzenikulu va hi kombisa ku mbuyelo wu hume ka timasipala ta 9, mbuyelo wo helela wu hume ka timasipala ta 9 leti katsaka masipala wa Tzaneen. Kasi loko hi languta percentage ya matirhelo ya mavandla eka xifundzankulu hinkwaxo hi kuma leswaku vandla ra ANC ra ha ye mahlweni ku ri rona ri fambaka emahlweni, laha loko hi languteka nkarhi lowu nga hundza a ri ri na 67% wa tivhoti, ri landzele hi vandla ra AFF leri ri ri na 14% wa tivhoti. Mara loko hi nghena eka tin'wana ta timasipala leti tanihileswi a mi hlamusela ku nga na swiphiqo swo hambanahambana leswi katsaka nkayivelo wa mphakelo wa mati na vukorhokeri byin'wana. Loko hi languta timasipala to fanisa na va Giyani hi kuma leswaku mara masipala lowu lava ku tiyisisa leswaku a wu se heta ku capture ti-result hinkwato. Mara loko hi languta mbuyelo wa kona eka nkarhi wa sweswi swi tikombe nga ku vandla ra ANC ra hi emahlweni ri wina laha va tikombe nga ku vavhoti vo tala va ye mahlweni va seketela vandla ra ANC. Masipala wun'wana laha le xifundzenikulu lowu mbuyelo wu nga huma hi ku hetiseka i masipala wa Modimo le Mokgopong. Vavoni va hina va ta tsundzuka eka nkarhi lowu nga hundza eka masipala lowu nga hundza, masipala lowu a wu fuma hi mfumo wa nhlangano lowu a wu katsa mavandla yo hambanahambana lawa ya katsa ya DA ya FF Plus na va EFF. Eka nkarhi wa sweswi masipala lowu wu hetile ku hlayela mbuyelo laha hi vonaka leswaku 14 wa tisiti ta masipala lowa ti wine hi vandla ra ANC, laha letin'wana leti nga sala ta 14 ti wine hi mavandla yo hlanganela lava ya katsaka ya EFF ya DA na ya FF Plus. A swi se tiveka leswaku vulawuri bya masipala lowu byi ta yisa ku yini emahlweni hi ku swi tikombe nga ku mavandla lawa a va tiyimisangi ku vulavurisana va tirhisana. Mara ku twa swo tala hi leswi nhlawulo nga fambisa swona laha Limpopo hi vulavurisana na Professor Barry Hanyani. Professor, hi kwihi ku cinca lokukulu loko hi ku vonaka eka mbuyelo lowu wa laha Limpopo? A ku na ku cinca ko karhi, hi vona ANC yi swi kota ku kuma leswi hi nge i rural vote, ku yisa mahlweni wonge lava va nga vota va te swantswa hi protecta brand ya ANC, hi nga langutisi behavior ya varhangeri va ANC hi ku varhangeri lava va ta va kona va tlhela va nga vi kona. Se ku yisa mahlweni a hi voneni ku ta va na ku cinca ko tanihi kwihi hi tlhelo ra service delivery. Professor, ku ve na nhlayo ya le hansi ya vanhu lava nga ya ku hlawuleni na laha Limpopo switano, swi nga va swi onhele mavandla yo kaneta kumbe swi onhele vandla ra ANC? Hi hlaya yini eka leswi? Swi onhele democracy. Swi nga vekiwi aka mavandla, swi nga vekiwi aka ti-independent candidates. Leswi swi komba kahle ku wonge lava votaku va ri aka mfumo wa hina a hi kolwanga hi leswi mi nga hi promisa kusukela ka 1994. Xana ku ya mahlweni hi ta swi kota ku kuma mati a Giyani na? Xana ku ya mahlweni hi ta kuma infrastructure a Tzaneen? Xana tindhawu to fana na Modimole, tindhawu to fana na Mokopane yi ta va tona ti-centers ta hina ta tourism na? So hi leswi va vutisaka mfumo wa hina ku mi hi tshembise mintirho, mi hi tshembise ku va hi hanya vutomi bya kahle. Swi kwihi switshembiso sweswo namuntlha?
Professor loko hi lava ku heta ka ha ri na about 20% leyi nga sala ku va yi hlayiwa laha Limpopo i yini leswi hi nga swi langutelaka? A ni voni miracle yo karhi sweswi nga tshamisa xiswona ku cinca ku ngo ho va kona kambe ku ta va ku cinca lokutsongo se a hi amukeleni vana va tshama hansi va nwa tiya hi leswi Limpopo yi nyikaka vanhu swona a hi voneni ku ya mahlweni timhaka ta ti-elections ta Limpopo ti hi veka kwihi. Inkomo Professor va lave Professor Barry Hanyani va vulavulaka na hina hi mbuyelo lowu hi nga wu vona laha Limpopo tanihileswi hi ka hi swi hlamusela ka ha languteriwe leswaku ku hlayela ka tivhoti ta laha Limpopo ku ta ya mahlweni va IEC loko hi vulavula na vona va hi byela ku hi langutela leswaku mbuyelo wo hetelela wu nga va wu ri kona mundzuku nampundzu na mixo loko rixa se ka nkarhi wa sweswi hi ta ya emahlweni hi veke tihlo eka xiyimo lexi hi tirhisela n'wina vayingiseri va hina na vavoni va hina va mahungu mbuyelo wa laha xifundzeni lexiwani. Inkomo imteko na mahungu Pimani Baloyi ataka hina twi kusuka eRock ya xifundzakulu xa Limpopo erivaleni ra mitlangu ra Peter Mokaba leri kumekaka edorobeni ra Polokwane.